Inshuti bagenzi muriko muratukurikirana kuri Burundi Gospel TV, ndabaramukije. Mu mazina nitwa Evangeliste Alice Manisha, ndabaramukije. Uyu munsi twitegereje ibibazo bikunda kubazwa kenshi, twagombye kuvuga mbega kwahukana ni iki, mbega kwahukana biva kuki, kubera iki muri iki gihe haguma havugwa kwahukana kwahukana. Twumve mu majambo make, twinjira no mu ijambo ry'Imana, inyishu umuntu yobiha n'intanduruko yavyo. Mu majambo make, jewe ndavyitegereje ko ndakunda kubivuga kenshi, kwahukana kenshi biva kuri ukuntu abantu bubaka batazi umushinge wa urugo. Urugo mu bisanzwe nta marche arrière ihari, nta urugo ntiwinjira usohoka. Urugo ni ikintu c'ubuzima bwose, urugo ni ikintu avi novuga ngo ntuzopfa usubiye inyuma, ni imbere gusa, uzokwama uja imbere iminsi yose. Rero kandi nababwiye ko mu ntango, nko nababwiye mu itanguriro 2, mu ntango Imana niyo yaremye urugo. Rero kubera ko ariyo yaruremye, biraryohera shetani gose kurusambura. Rero utifatanije n'iyo Mana biragoye gose kubaka urwo rugo, kandi ukifatanya nayo akaramata, ni ukuvuga ngo ukagumana nayo, ukabana nayo, hama ukayisenga cyane kugira ngo igucungire urugo. Novuga gute, ibashoboze kwihanganirana, ko muri abantu babiri bavuye kure na kure, barerewe ahantu hadahuye, bari mu micungararo idahuye, bamwe ntibasangiye n'intara babamwo, bamwe ntibasangiye n'ibihugu, bamwe ntibakuriye hamwe. Bavuga ngo ni abantu babiri b'ubwoko bubiri budasa, batazinanye no kumenyana, mugabo bahujwe n'ikintu kimwe gusa, urugo, mariage. Rero nashaka ndababwire abantu bose bariko baritegurira mariage canke bari muri go mariage, Imana iranka divorce. Ni ukuvuga ngo winjiye muri mariage wamuzi neza yuko divorce ari cyo kintu ca mbere kitazoshoboka. Ko benshi baribaza ngo ndashobora kubivamwo, ndashobora kubivamwo, niyananira nivyanka nziviramwo. Imana iranka divorce n'umutima wawe yose. Reka dusome ijambo ry'Imana riri muri Maraki 2. Ndamaze kuhasoma kenshi kandi agomba kibe icitegererezo canyu ku ijambo ry'Imana. Imana iranka divorce, birayibabaza kuko uri kusambura umugambi wayo wo mu itanguriro. Reka dusome Maraki 2 umurongo wa 16, aravuga ngo: "Kuko nanka ivyo kwahukana, niko Uhoraho Imana y'Abisirayeli avuze, nanka n'uwutwikira umwambaro wiwe umuryano, niko Uhoraho nyene ingabo avuze. Nuko rero mwirinde mu mitima yanyu, ntimuhemukiranire." Haleluya! Iri ni ijambo ry'Imana. Ni ukuvuga ngo ni ikintu kibi cyane rwose kibabaza Imana, gisesema Imana. Divorce, kwahukana, birababaza Imana. Rero nimba ugomba guhimbara Imana, ukaba wifuza kuzoja mu ijuru ikindi gihe, ukaba wifuza kuzobonana Imana mbona nkubone, wirinde ico kintu. Hakugira mariage kugira uzo divorce, fumu biheba, wirefume wigumira gutyo nyene umeze, mugabo ureke kugira mariage uzi kuzogira divorce. Rero nagerageje kwegeranya ibituma mbona numvirije abantu benshi bahora bampamagara ivyo bavuga. Ica mbere na mbere mpora mbona bituma abantu bahukana ni kubakira ku binyoma, kutabwizanya ukuri kuva mu kimenyana. Ba fiancés canke abamaze kubaka, ushobora kuba uyu munsi uri mu rugo hari ivyo wahishije umugabo wawe, utamubwiye. Hari umuntu nigeze kubona yanditse muri commentaire ngo urisire ko umugabo wamubwiye ngo ibintu vyose ngo mbere ko mugira mariage. Je nabwiye ko nagize mariage ntarakizwa, mugabo muri innocence yanje, ko nari nkiri muto, nta na kimwe ntamubwiye, ko nta buzima nari bwagire bwo hanze, nta manyanga nari bwagire, kuko Imana yangiriye ubuntu. Nagize mariage nkiri muto, nta mucafu nari bwajemwo, nta bagabo twari bwakundane. Nagize mariage nkiri muto, nari nivuga gute, nari mu bébé mu mutwe. Rero n'ivyo navyo vyarangoye iyo ntagira Imana ngaca menya Kristo nkizwe, kuko kuba kugira mariage, ndaza kubivuga navyone, uri muri immaturité, uri mu buto, uri mu bujuju, mvuga ukiri umwana, ni bibi cyane. Rero ndasaba umuntu wese agiye kubaka canke uzokubaka canke uwamaze kubaka, ntukagire mariage umugabo wawe mudafashe umenye kuganira, ngo amenye ubuzima bwawe, amenye uwuri, amenye uwuri, amenye ingeso, amenye umuryango yinjiyemo, nawe umenye umuryango winjiyemo. Kuko naguhe nk'akarorero. Urashobora kugira mariage, umugabo azi ngo muri abatunzi, agasanga muri abakene, ntamenye ko mu tufaranga muzoronka hariho aga partie muzoza muraha umuryango wawe. Cyangwa ugasanga mu muryango wawe hariho umuntu agwaye, ufise nk'umuvyeyi agwaye, mubwiza kuza muza murafasha. Cyangwa ugasanga uragwaye ingwara kandi ingwara mbi, cyangwa urafise nayo itoba mbi yandukira, mais aussi ugasanga ni ingwara isaba imiti myinshi kandi izimvye. Ugasanga par exemple umugabo wawe mugize mariage, uri ngumba, ugasanga par exemple warigeze kugwara ikintu kera, igitereko cyawe baragikuyemo par exemple, canke naho ugwaye ingwara ituma utazovyara, ko hariho igihe ugwara ingwara bakabimenya n'abaganga yuko bakabikubwira ati: "Wewe burya iyi ngwara urwaye izotuma utazosubira kuvyara." Wewe umugabo wawe akagira mariage n'umugore atazopfa avyaye. Umwaka wa mbere akihangana, umwaka wa kabiri akihangana, umwaka wa gatatu, umwaka wa kane, ugaca usanga birasa. Kubera iki? Reka dusubire mu ijambo ry'Imana, mu Migani igice ca 20, Imigani igice ca 20, umurongo wa 17, haravuga ngo, umurongo wa 17 haravuga ngo: "Indya z'ibinyoma ziraryohera umuntu," ngo, "ariko hanyuma zikamuhindukira urucekeri mu kanwa." Iyo uriko urarondera, ni ukuvuga ngo ubeshe, hari ikintu ubeshe, uramubeshe, ego uguma mariage, ikirori, tugire mariage, nanje babone ko nagize mariage. Birababaje kubona abantu bifuza ko abantu bose babona ko yagize mariage, ushire kuri statut. Kumbure twebwe ngira ngo mariage ntiyadushuhisha cyane kubera nta statut zabaho, nta WhatsApp. Mugabo ubu umukobwa wese cyangwa umuhungu wese avuga ati: "Nanje bambone ko nagize mariage." Ariko nagomba ndakubwire ngo kugira mariage kwawe, kuyigira ni kimwe, kuyibamwo, kuyimererwamo neza nawe n'ikindi kintu. Rero kumubesha, uwo mubesha, mugabo inkurikizi bavuze ngo ni urucekere mu kanwa. Urashobora kubesha mukabana n'uwo mugabo mwiza, nawe ukanezerwa, abantu bose bakabona ko wagize mariage, mugabo hagati yanyu hariho, nuvuga ngo fondation y'urwo rugo, hariho ikinyoma kizosambuka. Nuvuga ngo uriko urubaka inzu, fondation niyo ya mbere ituma inzu iramba canke ntirambe. Rero ndagomba umenye neza nimba umuntu, reka nankurikira, ukaba ufise ikintu wamubwiye utamubwiye igihe mwagira mariage, kikaba gishobora gukosorwa, ubimubwire. Naho nimba ubona kitagikosorwa, basha senga Imana, inkurikizi zayo uyisabe n'ikigongwe, Imana kumbira izokugirira imbabazi. Hama ikindi nababwiye, fondation y'urugo ni Imana. Nimba udakijijwe, nimba utakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza wawe, kandi ntumwakire mu buryo reja reja, ukamwizera agacika umwami n'umukiza wawe kugira ngo akore, non seulement dukeneye Yesu, dukeneye gukizwa, ntidukeneye gukizwa gusa kugira ngo tuzoje mu ijuru, turakeneye no gukizwa kugira ngo tube muri iyi si amahoro, kuko iyi si iragoye kwiba mudafise nyeneyo. Umuremyi w'isi n'ijuru n'Imana. Rero kuyibamwo, ikibazo cyose uzogira ngaha mu isi kizokenera kupfukamika amavi yawe ugatabaza iyo mu ijuru. Rero uyu munsi dufise abantu bagira mariage, emwe, ama cérémonies religieuses y'igitangaza, bikaba ibintu bikomeye cyane, amashurwe, amatara, ibintu byose by'icubahiro bikayangana, bikaba bihari. Mugabo mugiye hajya, mushitse mu nzu muri babiri, mwamaze kugara imiryango, bajya bose mwari kumwe, ibirori biragenda, mugasigara muri deux personnes, murabona mu maso, hasigaye ko Imana yonyine ariyo ibaba hagati. Rero ndasenga ngo umuntu wese ariko aranyumviriza, ntiwubakire ku kinyoma, wubakire ku kuri, wubakire ku Mana. Ukuri ni ukuba ukijijwe, mukijijwe, murondera Imana mukiri aba fiancés déjà. Niba naho mwaramaze kugira mariage, rondera Imana mwese muri kumwe, kuko niyo mushinge. Kwahukana birababaza, sindabona umubabaro ungana kwahukana. Abantu bariko barahukana muri iki gihe ni benshi cyane, bafise douleur, bafise ibikomere, kandi ivyo bikomere birakomeye cyane, kuko vyica wewe, bikongera bikica abana banyu batari responsable, ata kintu na kimwe bakoze kugira ngo bashobore kuba aba victimes b'ivyo bintu. Abo bana bazogira, bazocika ababandi, habe babacike n'abagangiseri n'abicanyi, kandi nabo nta rugo bazogira, ko n'akarorero baronse. Haleluya, Imana itubabarire cyane gose. Icya kabiri, ikibazo c'ubutunzi mu rugo. Ugasanga. Muri mwebwe babiri hariho uwusesagura ubutunzi mu bitagira ikimazi, aho kubaka urugo ariko ajana ubutunzi mu bitagira akamaro, kandi yari amafaranga y'urugo. Gusesagura, abagabo bagiriza abagore ngo barasesagura amafaranga, mugabo n'abagabo nabo barasesagura amafaranga bose nyene. Ugasanga hari umwe asesagura, hari uyajana mu nzoga, hari uyajana mu kabare, hari uyajana mu bagore, hari uyajana mu mpuzu nziza, mu bitagira ikimazi. Ugasanga aho kugira priorité urugo rwawe no kugubaka, uriko urasesagura ubutunzi. Ndakwinginze, ni muri kuranyumviriza, uri ufise iyo ngeso yo gusesagura, ingorane abantu usanga ngo nkeneye kumera nka naka, naka yaguze umuduga umeze gutya, nanje ndawugura. Reka kurabira ku bandi, kuko wewe uri unique, nta wundi n'umwe musa. Ujya ntuzi imisi yamaze ariko ararondera ujya muduga canke ararondera irya nzu. Wewe ntuzi imisi yamaze, ntuzi niyo akura amahera, ntuzi origine y'ubutunzi bwiwe. Rero reka kwigana abandi, reka kugerageza gusa n'abandi. Wewe uri umwe ku isi, kandi iyo ugowe, ubuze ico ugaburira abana, uhangayika wenyene, nta wundi muntu muba muri kumwe. Ikindi, abagenzi babi. Reka dusome mu Bikorinto ba mbere igice ca 15, umurongo wa 33. Haravuga ngo: Abagenzi babi, abagenzi babi. Umurongo wa 33 uravuga ngo: Ntimuzimire, kubana n'ababi konona ingeso nziza. Kubana n'ababi, urashobora kwicarana n'umuntu, uri nk'umugabo, mwasohotse n'abagenzi bawe, bagatangura kuvuga ingene abagore ari babi, bagatangura kuvuga ingene umugore akandamiza. Tuvuge uwo wundi n'umugabo ari marié, agatangura kuvuga ingene umugore we amuruhishije. Ntutangura kuvuga rero abagore ingene bari gito. Reka kwemera kuganzwa n'abagore. Abagore bari gito, abagore baje kuducinyiza. Bakicara bagaponda abo bagore. Umugore nawe agaca agira abagenzi babi, agaca asanga bariko baravuga abagabo ingene babatoteje, abagabo ingene ari abantu babi, ingene abagabo ariko bikunkumura, ingene ari kugira udufaranga twawe hambavu, ko kizira kumubwira ivyawe vyose, bakakubesha. Ushitse muhira umuriro ukaka. Abagenzi bakoheje. Mana yanje, ukaba ufise umugenzi atuma wubaka nabi, ukaba ufise umugenzi akubwira ikintu na kimwe négatif, kibi ku mugabo wawe cyangwa ku mugore wawe, agafatigira hamwe abagore ikivunga. Hunga umugenzi ufise atagufasha kubaka urugo rwawe neza, atagufasha ngo twogira iki twama. Hariho abagenzi beza, hariho abagore beza bafise amagroupe bigishanizamwo guteka, bigishanizamwo gupanga imeza, ingene wakira abashitsi, bigishanizamwo ingene basasa ibitanda neza, ingene borganiza amazu yabo, ingene bagira décor y'amazu yabo, ingene bambara neza, ikintu ingene batunganya ingo zabo. Gira abagenzi nk'abo. Abagenzi barahari. Senga Imana ibaguhe, bagufasha, apana kuja mu marigara ari gimwe, abagore bari gito canke abagabo bari gito. Ugasanga mwicaye mu kabare, wataye urugo rwawe, wataye umugore wawe. D'abord, kuja mu kabare wataye umugore wawe biba bigenze gute? Wataye urugo rwawe n'abana bawe ngo wicaye mu kabare. Ubwo bubare buzobamarira ingo, buzobamarira amago. Iyo ugowe wenyene, ugogwa wenyene, nta mugabo n'umwe agukurikira, nta n'umwe aza kugufasha. Bagufasha gusambura, ntibagufasha kubaka. Hagarika abagenzi babi batari kubafasha kubaka ingo zanyu no kubaka imiryango yanyu. Witegereza abo bana wavyaye beza basa nawe, fierté yo kumujana umwana wawe kw'ishuri, fierté yo kuzobona umwana wageze kure yiga ama université, nta kintu bingana. Mugabo birasaba sacrifice yo kuba mu rugo kumurera. Haleluya. Ikindi, kudafata umwanya ukwiriye ngo mube hamwe. Nagomba ndababwire ngo umugabo n'umugore muri umuntu umwe. Reka gufata umwanya, utakaza umwanya n'abandi bagenzi, ukibagira ko hariho umuntu umwe mwavuze. Umviriza, iyo muriko muremera muri état civil no mu isengero ngo akaramata, ngo ndavyemeye, uremeye ko muzobana akaramata, uzomwubaha, uzomugira gutya na gutya, ukavyemera. Mugabo hageze ko ubipratika, wibuke ko usinya mu isengero, ugasinya n'imbere ya état civil. Ivyo byose warabisinyiye, ni nk'indahiro en fait. Kandi mwibuke ko muri état civil muhagaze imbere y'idarapo, murahira mufashe idarapo. Ni ukuvuga ngo urahira imbere y'igihugu n'Imana. Ni ukuvuga ngo ni ibintu bikomeye cyane rwose mwabwiriza gufata au sérieux, mugafata umwanya ukwiriye wo kubana. Reka gutakaza. Reka ndababwire akantu kamwe nigeze kubibonera n'amaso yanje. Nigeze kugenda mu gihugu kimwe cy'i Buraya, hanyuma hari ahantu, ntihari muri capitale, hari ahantu hari nko muri village, mugabo village y'Iburaya ari village y'Iburaya nyene. Ugasanga mbona hari nko mu gatondo kwa gatandatu, mbona ntangura kurenga, twari turamarsha, dutembera, dufata akayaga, mbona nkabona mu nzu abantu bose bari mu nzu. Ndabaza umuntu uwo twari kumwe nti: "Gute abantu bose bari mu nzu?" Uwo yari asanzwe ahaba. "Kubera ko abantu bose bari mu nzu?" Ngo aha bariko baragira amasuku, kubera ko bamaze indwi, ngo ubunye ngo umupapa n'umumama bose bariko baragira isuku mu nzu, bariko baratunganya inzu yabo, bapanga, bakoropa amachambre yayo, amatoilette, bapanga inzu zose. Ngo aha après-midi nitwagaruka, aho twari tugiye ahantu tuza kugaruka ku après-midi, ngo uraza kuraba ingene biza kuba bimeze. Numva ndabaye impressionné. Village yose ata muntu umwe ari mw'ibarabara n'umwe, bose bari mu kazi mu rugo. Mugabo mu Burundi ntuzopfa ubonye umugabo n'umugore baricaye mu nzu bariko baratunganya, ngo bariko barafatishanya kugira utuntu mu nzu, umwe akoreshe devoir uyu, umwe akora iki mu rugo. No le fait yo kuguma hamwe muri mu nzu muri kumwe ni ikintu gikomeye cyane rwose mu muryango, mugakorana utuntu hamwe. Hageze après-midi tugarutse aho hantu, nza mbona umugabo, umugore n'utwana twiwe twabo. Umugabo ni umugore ari kwikinga, umugabo ari kwikinga, utwana twabo inyuma yabo. Bagiye hehe? Muri parc, ahantu birirwa bakinira n'abandi bana bari kumwe, bose barasohotse. Aho ni samedi. Ni ukuvuga ngo kuba hamwe, ataha ku mugoroba baca bataha, baje muhira naho guteka, bateka ivy'indwi yose, babikonjere mu macongélateur, babike bari kumwe bose. Ivyo ni ibihugu vy'i Buraya. Twe twari tuzi ko bapfuye n'abo bantu b'i Buraya. Mugabo uwo musi narakangutse, ndavuga: "Mana, ndagusavye igihugu canje nanje mbone abamama, abapapa mu nzu hamwe bavuga ati nk'uyu munsi samedi ntawe ubuja." Haleluya, bose bari kumwe, basohotse bagiye muri siporo, bagende bajanye papa, mama n'abana, bacomoke bagende kugira siporo bari kumwe, bakore utuntu hamwe. Birakenewe ko muba hamwe kuko mwavyemeye ngo muzobana akaramata. Haleluya, akaramata. Urazi icari co kubana akaramata n'umuntu? Ni ukuvuga ngo vyose mubikorera hamwe. Ku mugoroba mutashe, hitana umugore wawe, mufatane akayira muje kuri bus, mukure ku kazi, mushike muhira, mukore utuntu twose hamwe. Apana kuva ku kazi no mu kabare, ngo ba muja mu bubare guhiga y'ibiki? Ugiye mu kabare, sohokana na madamu n'abana bawe, munezerwe muri kumwe, kuko uwo mwanya uri kuratana n'abo bantu muri kumwe ntacyo bimaze. Ubu rero vyaciye bidevelopa ikintu kibi cyane rwose, ugasanga umugore nawe yahitanye bagenzi be bijanira mu kabare. Birabishe. Hagarika ivyo bintu muri iki gihugu c'u Burundi. Imana idutabare. Hagarika ivyo bintu aho muri hose mukora nkurikirana. Sinzi ko ari mu Burundi canke ari mu kibindi bihugu, sinzi hariho, mugabo hagarika. Bana n'umugore wawe n'abana bawe, gira umwanya wo kubana hamwe. Aleluya. Kuri uwo mwanya mwongere ko gusenga Imana iminsi yose ku mugoroba. Menyereza abana banyu gupfukamira Imana, musenge, mwongere musengere ubumwe bwanyu, muhamagare Imana: "Mana, utube hafi, udushoboze kubaka uru rugo, turere abana neza, abana bacu bakuru b'izina ryawe, kandi uduhe kubana akaramata, dushishikare gukundana, ugume usuka urukundo hagati yacu." Ikindi, kuba utigeze uronka inyigisho n'impanuro mu muryango mwavuyemo. Nagomba nakubwiye ko muri iki gihugu hari ikibazo. Abana baragenda kugira mariage, abavyeyi batigeze babwira ikintu na kamwe. Ntumenye umwana ukamusohora utigeze ufata umwanya wo kumuganiriza, umubwira uti: "Yamara mwana, aha birakomeye." Umupapa agafata umuhungu bakaganira, akamubwira ati: "Mwana wanje, ibintu birakomeye, ibintu ntivyoroshe. Eh? Bizogenda gutya na gutya, uzoshikirwa n'ibi n'ibi n'ibi. Rero witegure, uzogire gutya na gutya, wihangane, ntukubitireho, ntushavurireho." Haleluya. Ati: "Igihe ibi bikugoye, uze umbwire ingene nogufasha, uze ndaguhanure." Nukuvuga ngo kubaho umuvyeyi, umumama nk'akarorero, atigeze yigisha umwana wiwe guteka, gukubura, gukoropa, ingene afata umutware wiwe, ingene atunganya urugo. Ivyo mu rugo ndazi ko mubizi, mugabo ntube wigaragaza uronka impanuro. Kera bavuga ngo ni bayinasenga babigisha. Sinzi n'igituma bavuga ngo ni bayinasenga. None inasenga y'umuntu niwe abizi kurusha mama wiwe? Mugabo nofiske kubimenya kera, au moins hari aba séances yo kumwigisha, ariko ubu je sinibaza ko babigisha. Bagira ngo ico bita ngo bride shower, je ne sais pas, sinzi ivyo bababwira aho hantu. Mugabo impanuro hawe no muvyeyi wawe ukimufise ntizikuva mu mutwe no mu bwenge. Fata umwanya, mwa bavyeyi mwe, twigishe abana bacu, tubategure. Naho yo bataragira mariage, azoteba yigira, umusigurire ingene urugo rumeze, ko rugizwe no kwihangana, rugizwe n'Imana, rugizwe no kuvugana ukuri, rugizwe na vyinshi, ukamucira ku mayange. Haleluya! Ikindi, kutamenya inshingano z'iyo uroye, ukaba uba winjiye mu bihe bikomeye cyane rwose kandi utazi iyo uja n'iyo upfa. Reka dusome mu Migani 19 umurongo wa 2. Nk'uko mubizi ko yandi umuvugabutumwa, byose ndabivugira mu ijambo ry'Imana kuko nta handi hantu nobikura. Imigani 12, 19 plutôt, umurongo wa 2, haravuga ngo: "Ikindi, si byiza ko mu mutima utagira ubwenge, kandi uwugenda yihutagiza ahusha inzira." Nagomba ndababwire, mwa bakobwa namwe mwa bahungu, mugende kugira mariage gihutihuti. Muriko mwihutira iki? Kuko mariage ni le reste de ta vie. Nta repêchage ibaho, nta repêchage ibaho, nta deuxième chance ibaho, ugenda définitivement. Rero birasabwa ko wewe uri kuranyumviriza umenya ko kizira kwihuta. Reka kumenya none umuntu uyu munsi, ejo ngo mariage. Uri kurihuta ngo ugiye kugira mariage, utazi yuko iyo uroye ari ubuzima bwawe bwose wangajije. Fata umwanya wo kuganira n'uwo muntu, fata umwanya wo kuvugana nawe, fata umwanya wo kunonosora, fata umwanya wo kuvugana ukuri, fata umwanya wo kugendana nawe iminsi, uraba neza inyifato, ni gute ashavura, ni ibiki bimushavuza, mbega iwabo ni gute, aba hehe, eh? Donc mukamenyana, mukiha iminsi yo kumenyana, apana kwihutagiza. Ikindi, kumenyerana gushika aho urukundo ruhera rwose hagati yanyu, kubera kutamenya source y'urukundo mu rugo ko ari Imana. Ndashaka mvuge ngaha icyo bita urukundo, ndashaka mvuge icyo bita urukundo muri mariage. Ni mu Bikorinto ba mbere, igice kivuga urukundo, Abikorinto ba mbere igice cya 13 ku murongo wa 4: "Urukundo rurihangana." Madame, monsieur, iyo mariage wagiyemwo igizwe no kwihangana gusa. Wihangana kubera hari ibintu bwiza kwihanganira. Urukundo, uyo mugabo wawe mugize mariage, utegerezwa kwiga kumwihanganira muri byose. Madame, kumwihanganira muri byose. Umugabo, caractéristique, wavuze ko umukunda kandi cyane, mu kumwereka ko umukunda ni kumwihanganira. Wihanganira ibigoye. Rugira neza, kugiriranira neza, kumuha agakado, guhana udukado, kubabarana. Nimba ugiye muri frigo gutora ifanta canke iki ugiye kunywa, nawe muzanire atarinze no kugusaba, kumwitwararika. Haleluya! Kugira neza ibintu byose bishoboka. Hari abagore bakunda kuvuga ngo ngumva ngo umugabo wanje ngo nta kado, ngo nta mpangutu, ngo nta keya. Mbega ndakubaze, wagiye kurondera keya utayifise? Nagomba ndakubwire ngo nimba udasanzwe uyifise mu mutima wawe, genda kwiga, banza uyitange, hama nawe uyironke. Uwo mushinga ntawe wawe nawe ngakeneye ngo ko kumwitaho, ngo umubembereze, nawe nabanza kubembereza. Ico utanga nico uronka, ico ubiba nico wimbura. Rero ndifuza ko mumenya ko ari magiriranire. Ikintu cyose uri kurabiba mu buzima bwawe nico uronka. Mugirire neza zo kugirira neza. Urukundo ntirugira ishari. Ugasanga mu rugo bafitaniye jalousie, bafitaniye ama jalousie. Yagiye kugura agakoti, uragura ikoti utanguriye nanje. Nababwiye source y'urukundo, novuga gute? Kugira uronke urukundo urarubiba. Mubibemwo urukundo, mubibemwo urukundo, muhe. Nawe azoguha. Ntirugira ishari, reka kumugirira ishari. Ishari nibaza ko ari jalousie. Urukundo ntigwihayagiza, reka kwipama. Jewe namugiriye ibi. Umugore iyo baje kwiprenya ngaha bavuga ngo jewe naramugiriye iku, naramuhaye ibi, we nta na rimwe ampa ikintu na kimwe. Reka kwihayagiza. Umugabo kirazira kuvuga ivyo wamuhaye, cyangwa umugore kuvuga ivyo wamuhaye. Naramuhaye ama cadeaux, naramuguriye imvutano, naragize ibi n'ibi n'ibi. Wari kuravyigirira, ko Bibiliya ni kwivuga muri Banyefeso 5, kuva ku murongo wa 22 kugenda gushika kuri 30. Umugore, iyo wambitse umugore wawe, iyo ugaburiye umugabo wawe, uba uri kurigaburira, uba uri kurigirira neza. Si ibyo kwihayagiza rero ngo namugiriye umugore wanje ibi n'ibi n'ibi, ntibikenewe nuko ubivuga. Ntigwihimbaza, ntirukora ibiteye isoni. Kirazira ikintu cyose uriko urakora giteye isoni, uvuga ngo kumuvanga, avuga gute, kumumaramaza, kugenda kumwararaza, ibi byose biri mu biteye isoni. Uri en dehors y'ivy'Imana igomba. Ntirukora ivya ntirurondera ibyago, donc égoïsme. Ukava mu gatondo wiyumvira kuri wowe gusa, utigeze wiyumvira ku mukonjo wawe, ntiwiyumvire ku mugabo wawe, ntiwiyumvire ku mwana wawe, ntiwiyumvire ku mugore wawe, uguma wiyumvira ivy'iwawe gusa, wewe gusa, wewe gusa, kwikunda. Ntigwiciraho. Arashobora kugushavuza, arashobora kugukorera ikosa, reka guca wiciraho, reka kumukubita. Icyo gukubita naco cyo nibaza ko mubizi ko ari icago gikomeye cyane rwose. Gukubita umugore wawe canke kugwana nivyo vyago bishisha Imana vya mbere, kandi bishisha n'abantu bose bakumva. N'umukoshi, n'umucafu. Ntigwiyumvira ikibi ku bantu. Wicaye mu gatondo ugatangura kwiyumvira, canke mu ijoro ugatangura kwiyumvira ngo uyu mugore aramvanga, uriko urabirema mu mutima, uriko urabirema. Reka kwiyumvira ikibi, gira umutima nk'uw'umwana, kuko Imana ni kwiyumvira ku kibi na kimwe. Haleluya. Ntirunezerwa ukugabitanya kw'abandi. Reka kwibaza ko novuga gute mu rugo rwawe, ukumva umengo umugore wakoze ikosa, ndaronse aho ndamuca ndamwirukana agende. Nuvuga ngo wa muri kuriyumvira imigabo yo kumufuta no kumwirukana, uguma wiyumvira ikibi kuri we. Mbe ntiyofuma apfa nkirongorera uwundi? Ico ni icago, icago. Ariko runezerwa n'ukuri, rurenza ko muri vyose, rwizera vyose, rwizigira vyose, rwihanganira vyose. Rero hagiye muriko murasinya ngo nzogukunda ubuzima bwanje bwose, uze umenya ko uriko uriya, nuvuga ubwambitswe umugozi mwizosi. Imana ibigusaba kugira urwo rukundo, kandi ngo rugo ruzobashoboza. Uru rero bararusengera, uru bararusengera, ukabwira Imana gumuruguha. Nukuvuga ngo udasavye Imana urukundo ntuzoruronka. Birasabwa ko urusaba Imana régulièrement, novuga gute, ururondera, kandi mugafatana amaboko mukarusengera. Ico nico dutaniye ko n'abapagani. Warakijijwe, mukijijwe mwese, fatana amaboko mubwire Imana ibahe urukundo rwo kwihanganira aya ma caractéristiques yose. Imana iyabahe, ibashoboze gukundana atakivange. Haleluya. Ikindi mpora mbona gituma ingo zisambura kenshi n'abantu muzana mu ngo zanyu. Hari abantu usanga inzu zabo zimwe nk'abantu 20, n'abana batagira aho baryama. Ivyo ndamaze kuvyigisha kenshi. Urashobora gutanga indaro mugabo ntiwime umwana wawe aho aryama, kuko azusha kura yanka abantu. Novuga gute, indaro ni nziza cane gose, mugabo kumwestara akaba ngaho navyo ni kibazo. Kandi ashobora gutwara ikibanza c'abana bawe, ashobora gutwara novuga gute ikibanza c'aho muba, aho umwana abaho abayeho nabi, cyangwa ugasanga winjije mu nzu umuntu azoviyora abana bawe. Kuko ndamaze kubona izo ka, ugasanga umuntu yinjije mu rugo umuhungu afise utwana tw'udukobwa tw'ukuyabaga, ugasanga utwo twana twarabaye violé, ntiwigeze ubimenya, kuko uyo muntu amuvyoye amubwira ati ubivuze ntakwice. Ndamaze kubibona, umwana agakura afise igikomere ca viol ubuzima bwiwe bwose, kandi bazanywe na mwebwe mu rugo rwabo. Urashobora guhindara abantu, mugabo raba ko protège abana bawe, raba ko abana bawe baguwe neza. Cyangwa ukazana umukobwa mu rugo ajya kugutwara umugabo, mushiki, murumuna w'umugore wawe. Umuntu wa mbere atanguye akubonye agatangura kurondera kwifuza umugabo wawe, canke wowe akamwifuza. Ni ukuvuga ngo élément étrange. Ndakunda kubona igicapo c'inkoko. Inkoko iyo ivyaye utwana, d'abord inkoko ifise amagi iba indani mu cari, ikama icunze ayo magi kugira ngo ntagire igikorako, amababa yayashanje. Imaze kuberagura imiswi, yamira impande yazo icunze. Mugabo abana b'abantu, cyane cyane abana b'Imana, ntibazi abana babo ingene babayeho, ntibazi ibiri muri bo, ntibazi. Iyumvire kwitwararika kw'irya nkoko. Inkoko iguma itunye icunze umuswi ugurutse, unawukoze ko kiza kuwudoma, kandi iza avec beaucoup de virilité, izishavuye cyane ku buryo no kwikwica yo kwica. Inkokokazi n'inyoni ntiwegera icari. Mugabo abantu Imana yaremye, inzu zabo zibamwo ibikoko, zibamwo abantu batanazi, batazi n'ingeso zabo. Ugasanga abana barapfuye, imiryango yarapfuye, kubera bitewe nuko mwazanye ngo abantu, ngo kubera ngo mu Burundi niko bimeze. Rero sino bivuga bise ngo ndabiheze. Utu n'uturero tumwe tumwe nagenda kwega ku mu bantu nzi, ingorane zabashikiye bariko barasambura ingo. Ariko nifuza wewe urafise ivyawe, mugabo urufunguruzo rukomeye ni guteramira urugo rwanyu, ni kubakira ku rukundo, ni kubwizanya ukuri, ni kuba nuvuga guti kumenya ko sécurité yawe no kubaho neza kwawe mu isi ni uko urugo rwawe ruba rwubatse neza. Imana yo mwijuru bampezagirire. Reka mfate umwanya senge, sengere umuntu wese kanyumviriza, sengere ingo, twisengere twese. Data, mu izina rya Yesu Kristo, Uhoraho nyene ingabo, Mana uhambaye, Mana uhambaye cyane kandi ushizwe hejuru y'amajuru yose, wewe waremye ijuru n'isi, wewe waremye isi ukayishiramo umwana w'umuntu, ngo isi igabwa n'umwana w'umuntu, hama nawe ngo ibire isi ngo ni ndava z'ibirenge vyawe. Mwami Imana, wewe uhonyoye ku isi uyibona, kandi uzi ingo zose ziri mu isi, kuko ubona byose na hose. Ndasengeye ingo zose zo muri iki gihugu no mu isi, n'abariko baranyumviriza bose ku isi yose. Ndabahezagiriye ingo mu izina rya Yesu. Tanga ubwenge, Mwami Imana, kuko iyi minsi ya nyuma Satani ariko arasambura ingo cane gose. Ndiyamirije ikintu cyose ko kirasambura ingo. Ndahamagaye ubwenge ku bagabo no ku bagore bwo kubaka urugo. Ndahamagaye détermination yo kubaka, bubake bazi ko batazosubira inyuma, kandi bubake bakunze ingo zabo, bakunde mariage zabo, bakunde ingo zabo, bakunde, Mwami Imana, kubungabunga ingo zabo. Ndasengeye abapapa, Mwami, ngo ubahe autorité yo gushobora gutunganya ingo zabo. Ndasengeye abamama, ubahe, Mwami, kuba soumise à leur mari, bamenye ko baje kubaka ingo kugira ngo bicishe bugufi munsi y'uburongozi bw'abagabo babo, kugira ngo Kristo ariwe mutwe w'urugo rwacu, ari mutwe wacu, aba ariko umugore amenya ko abwiza kwicisha bugufi kugira ngo abe Kristo yishe mu bugufi munsi y'uburongozi bw'umugabo wiwe, nk'uko yaba yicaye munsi y'uburongozi bwa Kristo. Mwami, ndasengeye umugabo ngo wese akunde umugore wiwe nk'uko yikunda, nk'uko biri bivuga Abanyefeso 5 umurongo wa 24. Mana, ndakwinginze ngo ugendere imiryango yose, ugendere abana bose. Mana, imiryango uyihezagure, uyiprotège. Ndasengeye abantu bose ko baranyumviriza bari mu bibazo. Ndase divorce mu izina rya Yesu, ndase kwahukana, ndahagaritse kwahukana. Ndavuze ngo iyo ngingo yihagarike mu izina rya Yesu Kristo. Ubatoze, Mwami Imana, rwa rukundo rumwe bari bafise igihe bahura rugaruke rwose, bakundane, babe umuntu umwe. Ndasengeye mama hiyaje ya nubwo iwane, ndarusengeye uruzitire, ururinde vengeance diabolique, utunyegeze twese. Imiryango yose ndayihezagiye mu izina rya Yesu Kristo, ngo uyikingire, Mwamara, ngo ucike umwami w'ingo zose, kuko niwe wateretse muri Eden Adamu na Eva. Ya ngingo bafataye yo kuguhemukira ntizisubire kuba. Umuntu wese yumva abwiza kuprotéger urugo rwiwe, yumva abwiza kuba soumis à toi, Seigneur. Mana, ijuru rimanuke hejuru y'ingo, kandi ubu umwami w'ingo zose Kristo wivugire mu ngo, ubazane ingorane bafise, zibazane kuri wewe. Hagarika imiryano mu rugo, hagarika imiryano, hagarika kutumvikana, Mana. Hagarika amacakuri mu rugo, hagarika inzigo mu rugo, hagarika ikibi mu rugo, Mana, uko wabivuze, Mana, mu Bikorinto ba mbere igice cya 13 kuva ku murongo wa 4 gushika ku 8, aba ariko biba mu ngo, urukundo ruganze. Suka urukundo d'une façon surnaturelle. Mwami Imana, ugenderera umuntu wese, ugenderera ingo zose, uzane amahoro mu ngo, tubone urunganwe rushasha rurimwo abana beza babonye urukundo mu ngo, babonye mariage nziza, babonye ingo abapapa bo n'abamama babo babana, bakundana, bababarana. Hagarika ububare mu miryango, hagarika gusohoka, abantu basohokana n'abandi batari n'abagore babo, batari n'abagabo babo. Mwami Imana, zana ubumwe. Umugore yumva atashobora guhagarara ahantu hamwe atari kumwe n'umugore w'umugabo wiwe. Umugabo yumva adashaka kuba mu kabari n'umunota n'umwe atari kumwe n'umugore wiwe. Bafatane amaboko, bakundane, bababarane, basohokane igihe cyose, rwa rukundo rwa mbere. Mana, zana urukundo rwa mbere, zana rwa rukundo rwa mbere, rumwe bakundana igihe babonana, rumwe bakundana igihe batangura kumenyana. Wa mutima wa simba ca gihe ugaruke. Zana, Mwami Mana, rwa rukundo ruri stable. Zana stabilité mu ngo, zana stabilité mu miryango, zana stabilité. Zana, Mwami Mana, abapapa n'abamama bababaye abana babo, bareke kuzana abantu mu ngo baza kubononera abana babo, baza kuvira abana babo, baza gutandukanya imiryango, bazana kuzana inzigo n'ikibi. Mwami Mana, ndakwinginze utabare mu izina rya Yesu Kristo, ndabyizeye, amen. Imbere yuko mpeza, nagomba gukebura akandi kantu kamwe gusa maze kubona. Abamama b'i Bujumbura n'abaruguru canke abapapa b'i Bujumbura n'abaruguru barinjira cane gose mu ngo z'abana babo. Kirazira kurya wamusohoye. Benshi baranarira iyo basohoye abana babo, abana bakarira, bagasezerana. Hajya vyaraheze, vyararangiye. Utegereza kumenya ko urugo rw'umwana wawe uza kumuramutsa sur rendez-vous. Urasaba programme uti: "Turashobora kuza kubaraba twe na papa wanyu n'abana muvukana?" Ugasaba rendez-vous, apana kwinjira mu rugo rw'umwana wawe nk'uko umengo ni iwawe. Ni icyaha, ndabibabwiye kandi urabaza Imana. Sonera ingo z'abana banyu, reka kuzikontorora. Ubonye akanenge, hamagara umwana wawe, mubwire uti: "Burya ibintu sinabikunze, si byiza." Aba ahajyanye, utunganye urwo rwawe, ugira isuku, ugira uku n'uku n'uku, akira abashitsi neza, agira uku n'uku. Ni ukuvuga ngo ukamuhanura, mugabo utaje kumusugereza mu rugo rwiwe ngo yumve atinzwe. Birabababaza. Umugabo ntakunda ko mama w'umukobwa aza araza kwicara mu nzu, araba akantu kose, yinjira mu mafrigo. Si wanyu hajya, ni mu rugo rw'umwana wawe, vyararangiye. Haleluya. Reka kwinjira kumwe ngo ni iwawe, reka gukontorora, reka novuga gute, gufata autorité mu rugo rw'umwana wawe. Baha amahoro abo bana. Umuhungu n'umukobwa bamaze kwiyubakanira, reka kuza gutundara ku ngo zabo. Mwaba mama, mwaba papa mwe, barekera amahoro, reka gukontorora kandi reka kubabuza amahoro. Bahe kuba libre, bakeneye kuba libre, bakeneye kumva akayaga, bakeneye kumva ko yarubatse, vyararangiye. Muri kuraza uza uroda, za sur rendez-vous, basabe akarande buti: "Eske twoza kubaramutsa?" Baze mwabiti babiteguriye, babakira nk'abashitsi biteka, pana kumva ko ari iwawe. Si iwawe, uba kugwawe. Imana yo mu ijuru ibampezagirire. Murakoze cyane.